thim mas nyob li thaum lawv pab ib thav neb xav nyob li thim zoo, nyob li thim li mas cuag nkaus lawv muab yus xa, yus tsis xa li tab sis mas yus ntaus yus xav tias ua nws li cas. Tsis tau li no yog. Muab ntxuag me ntag na. Tus sab pem pheej yog pheej pw tsis tau thiab na. Tus sab pheej nraub qaum. Ces me tub me nyuam, tshuav nej cov me neeg ruam ruam xwb no mas siab loj loj nawb. Ib tug ho ua zoo hais ib tug kuv laus tuag tsis tuag no los tsis tuag no mas siab loj loj na mas. Tej poj niam los, tej poj niam tsis kav mas hais txhwb hais txhua rau nej tej me tub me nyuam ne, peb tau yawg ib lo lus. Tej me nyuam los tsis yog tias tej poj niam tsis khwv na, khwv khwv. Ntshai tsam tsis tau noj nej twb yuav los khwv khwv nrog nej ua tsheej vaj tsheej tsev. Tej me nyuam siab loj na mas, tsam tej me nyuam poj niam me nyuam plam ces cuag li yuav plam tas lawm lawv nyuag cuag lawv muab peb cov kwv tij saib tsis tsim txiaj na mas. Ruam tiag. Cov Hmoob Yaj no tau koj tus yawm yij cem tau li na. Poj yawm txwv txoob thaum cov laus ntshai muab tso dab tso tuag. Ntxhais los ruam mus yuav txiv tseem no nkauj fa los kuj muaj. Tus mus yuav txiv los ua li los cuag tsis paub khwv noj khwv haus thiab, tseem yuav txom nyem thiab, luag tsis yuav thiab. Tham txwb tham txhua tau tej niag laus ces pov dab pov tuag xwb lauj, xyov tias lawv pov qhov zoo qhov phem yus tsis pom. Los hais txwb hais txhua rau nej cov me nyuam, nej tau ib lo lus coj los nyeem xwb na mas. Tej niag laus los ua peb pog peb yawg los ua peb niam peb txiv xwb yog. Nej tej me nyuam xav kom tsis mas lawv nyuag tus mob tsis tso, yus xav kom dim plaws tus mob tso luag sawv daws. Kwv tij neej tsa kuj pab yus cov nyab xeeb, niam ntxawm cov nyab xeeb ntxwv los pab saib puas dim. Yus txawm ruam ruam los lawv hais tias tshuav niag yawg nyob, ob niag yawg nyob nte nroos los. Tab sis mob tsis tso mas, yuav ua cas nej pab los cuag li tsis pab mas. Los hais txwb hais txhua ntuj nrag lus hais tias nyob tus saud thim lawm no ces nej tej me nyuam tsis tau kev txob kev txhawj. Ntuj tsis tus saud, qhov mob no tsis tso ces ntshai tsis zoo ib ntus xwb los lawv nyuag los mob them heev tiag los. Nrhiav neej nrhiav yaig nej cov me nyuam nrhiav. Tooj Nkaub nws yog tub nws los raws peb, nws tub xav xav los mus taij taij nws tias yog mus tsis pawv, tsis hais ntau ntau mus kuv mam hu kuv neeb, nws hu nws neeb nws tsis nqa nws npua tuaj kho. Nws kuj xav yus tej laus no kom dim los mas, tab sis mas xyov nws ho ua cas lawm thiab no. Tsuas muaj tej me nyuam txiaj ntsig pov tseg na lawv nyuag na. Tsuas muaj nej tej me nyuam txiaj ntsig pov tseg. Nej tej me kwv tij rau ces liaj teb hais tias ua tau tau tsis tau nej mus seb faib ua na mas, ib tug qee ib tug ua na. Kwv tij tsis muaj tsawg tug tshuav nej tsawg tsawg cov no mas thiaj wb mas ob tug nej cov me nyuam no mas hais kiag na. Nej cov no mas thiaj yog wb ob niam ua li luag tij thiab kwv tus tuam tus pw poob na mas. Yog cov no ces xyov luag yeej hais luag li cas na mas. Hais txwv hais txhua rau nej cov me nyuam wb yus ces nej cov me nyuam sib qeej noj sib qeej haus na mas. Cov mus nrog luag los cov kiam tsuab na mas. Liaj teb tsis tau los sib qeej noj tso. Tej me xeeb ntxwv los tias ua cas los sib qeej noj tso xwb na mas. Tsis tau los seb cog sab laj, tsis tau mus ua qhov no suav los sib qeej noj na mas. Tsis tau mus nrog luag txeeb liaj txeeb teb na mas. Txeeb liaj txeeb teb, tej tij tsis txawj ua. Tej liaj teb no yog yus los mas tab sis mas tej tij tsis txawj ua. Tej tij tsis tau ib daig nyiaj na. No xub txawm no hais rau nej cov tub paub no, muab tso rau luag ua dawb dawb xwb. Tab sis mas nim nej tus twg mus ua sawv daws tus twg cev tes rau tseem muaj plaub muaj nyuag na. Tso luag dawb dawb xwb. Tswv tshuam lawv los, lawv cov los ntawd, lawv mus lawv muag ntau nyiaj txiag na peb cov liaj teb no na. Hais kiag rau nej na, hlob neej lawv tseev lam tias lub teb chaws lawv xub raug, lawv tau daig nyiaj twg mas hais kiag rau nej cov me nyuam paub. Tab nej muab ob tsab xyoob kuv mam hlob neej thiab, ib lag yeeb kiag kiag xwb ntag tiag tiag los. Thiaj muab ib lag yeeb rau hlob neej mas hlob neej thiaj hais no, nej ob tug kwv ces yuav ua li cas, muab daim pom deb rau yawg tswv, muab daim pom tom qhav rau koj xwb no na, liaj teb tsis tau na, cov muab rau roob txhais tag na. Yuav mus khawb ib dag luag kuj yuav pauv na mas, yuav mus khawb ob dag kuj yuav li pauv na. Tej tij luag tias nyob li tias pauv yog yus me tub me nyuam no ces tsis txhob. Tab sis mas ces hlob neej lawv ntaus tswv yim ntau theem rau ko nws thiaj yuam kev tag no na, tus thiaj plam raj teb no lawv nyuag na. Tus thiaj plam raj teb no, txhob ntaus tswv yim ntau ces lawv nyob ib peg peg no thiaj li ua tswj, nws thiaj ua li los, nws xav ua li los, nws kuj xav qhov zoo, yus tsawg yuav luag los thiaj tso tau kev txib kev hu. Tab sis tom qab no luag tsis tau, luag tsis ua li los, luag tseem peev nws thiab na, luag tseem peev thiab. Muab nyuam qhuav nqi tsis cia li, tsuj yig mus ntaus neeg tuag lawv tseem muab tsuj yig mus kaw thiab na. Lam piav txwb piav txuas ntuj nrag lus rau nej cov me nyuam ces, hlob neej ntawd xav xav lawm tias nyob tsis tau khiav los, khiav mus ces luag tsis pub nyob, tseem muab rawv los nyob ua khuam ntab khuam ntug coj los tuag ua dog ua dig. Kev dab kev qhua li no lawm ces yuam kev, peb ua yuam kev peb thiaj muaj muaj mob. Tab sis neeg qab ntuj ntuj ne ntuj muaj muaj mob lawm mas lawv nyuag ntuj muaj mob mas ob peb tsam mob ob peb tsam nkeeg lawm mas tus mob li cas tus mob ib tug twb mob tsis tau ib tug mas. Lawv nyob tid los lawv kuj muaj muaj mob, cov laus coj mus poob tag rau luag teb luag chaw. Thiaj mus hais no, Diam Vwj koj yawg thiaj los thiab Tooj Nkawd los thiaj los sov thiab pem nyeej li lawm mas Tswv Xyooj thiaj hais, yog Tswv Xyooj txhob hais lo lus no ces maj mam sib hu ces yuav hu thiab. Tswv Xyooj hais thiaj hais no, yog hais tias nej ua yuam kev, tab sis mas nim no lawv los mas yuam kev sov sov lawv yuam kev tsis yuam. Tus poob xyoob poob ntoo, tus xyoob ntoo tus kuj poob, niam kuj poob ntaiv tuag, mas xyov yog nej ua yuam kev los tus twg ua yuam kev. Yog kuv xam mas tus xyoob ntoo ntau tuag na, tus ua li cas twb muaj mas niam los poob nqa dej xwb cia poob ntaiv cia tuag, mob cia tuag. Mas lawv xam mas yog lawv ua dab qhuas phiv. Nej tid mas yog nej lawv tias nej ua tso tseg phiv no, mas yog txhob li mas nws mus txog nws txhob mus hais lo lus no no ces ob tug kwv tij yuav tsis tau npau taws thiab. Nws cia mus hais lo lus, cog muab cog lo lus no cog thiab. Kev dab kev qhua mas nws ua tawv lawm. Xyov lawv mus kawm lawv qhov twg mas txi tus qaib xwm kab mas lawv cia muab tus qaib dai pem mas ob hnub mam noj no no mas lawv cia muab tus qaib txi xwm kab pem na, yog na mas nws lawv kawm txuj ci tsis tawg rau mas Nom Xyooj thiaj hais no. Kev dab kev qhua mas lawv tias yog nej tsis tuav tsis ruaj no tab sis mas nej tuav ruaj na, tab sis mas nej tias yog sawv daws nyob khaj kwb khav huv na. Ntawm no cov laus poob tag, cov ua li cas los poob tag. Hais tias tsis ua li, nej tuaj sab laj ua li mas qhua pov tuag tuaj muaj kab ke, muaj kab ke lawm yuav tso. Lawv muab lus tawv tawv tuaj rau nej tsis yoom tso, txhob tso na, mus tuag thaiv qab ke xwb txhob tso. Mas ntxhais tias yog kuv vaim mas ntshai kuv yuav laig, mas ntshai kuv yuav tso, tuaj muaj kab ke lawm mas ntshai kuv yuav laig no mas. Ntxhais thiaj los sab laj zoo sawv daws mas lawv muab lus tuaj li mas sawv daws thiaj tsis tso na mas. Thiaj ua lub tsev rau peb npawg Kab Yeeb Tsuas nyob lawm mas thiaj los tso pem ntawm Kab Yeeb Tsuas lub tsev ntawd xwb na, nej cov me nyuam kuj yeej paub na thaum no na. Thiaj los tso ntawd mas tswv nom tswv thiaj hais no, yog lawv hais li mas Vaj Pov xyov nws tuag nws qhov twg xyov tuag tiag dag, txhob tso kuv. Hais tias nej ua li, Qhua Pov ho tsis kheev tso, Qhua Pov tuag thaiv qab ke tsis kheev tso, es Vaj Pov xyov nws tuag qhov twg. Nkim Vwj ntoo muab ntaus tuag, yog lwm lawm mas peb txhob pam, pam peb yuav laig. Tej no tsis yog tej no na, yog yuam kev tej no los kuv, luag xyov luag tuag tiag dag, luag tuag zoo tuag phem, muab coj los ua dab ua qhua lawm li li na no mas. Peb cov sawv daws hais hais qhov no mas Nkim Vwj mus tag ces Nkim Vwj, nom tswv mus tsis hais thiab no. Ib ntsis twg twg npau taws los mas sam vaj huam twg no mas lawv txawm tau los ntawd ne tub ne. Lawv txawm tau los ntawd mas ib ntsis ua li hais, yuav piav cov kev cai no tuaj mas ntshai yuav npau taws mas hais los ntawd ces Ob tug thiaj sib nplawg ces lawv xav xav ces lawv thiaj tias, muab Nyiaj Lis coj mus tsev, ua cas nkawd hais li mas yuav tsis sib haum no. Suav dlawg thiaj muab hu ua dab ua tuag mas nim mas, yog mas nim laig qhuas pov na. Ua li mas nkawd ob tug ntawd xyov nws tuag zoo tuag phem tuag ti sub tsua, tus tuag ua dau lis coj los laig ne, hais tsis yog tej ntawd no. Ua li Tswv Tshoob xav hais lo lus ntawd ces mas yuav tshawb tej no los mus no. Nws twb mus hais lo lus ntawd ces lawv tias puas tas tus me nyuam tias, tus twg hais lus ua li ntawd muab sam vaj huam twg ne. Tswv Tshoob tias npau taws thiab lauj. Tiag lauj koj no mas, tab sis yus mus cog lo lus rau luag na lawv nyuag na. Mas luag thiaj tias puas tas twb sam vaj huam ne, yog nyob li Nyiaj Lis hais lo lus yuam kev mas yuav muab